Emmoğlu. Bak bu çelik yelek. Çelik tulum değil. Dikkatli sık. Sonra durduk yere paket etme bizi burada. Ana iyi ki de dedin lan. Ben onu mutfak ünlüyü sanmıştım. Ama unuttuğum bir şey var. Özel kuvvetlerde bize keskin nişancılık eğitimi veriyorlar. Hadi canım. Vallahi mı? Lan var ya o yelekten değil de senin o espri anlayışın var ya... ...tam onun ortasından vuracaksın seni. Böyle sense of humor'un ortasından böyle puu diye geçireceğim mermiyi. O ne lan? Dayıoğlu, hiç sana anlatamam şimdi 2 saat onu. Bakalım burada ne varmış. Silahlara bak. Son teknoloji. Sorsam bilmem kimle savaşmak için gönderiyoruz derler. Ama Emmoğlu bak. Ha bu silahların hepsi eninde sonunda bize dönecek. Bir de her şey gözümüzün önünde oluyor. Bunları almak için öyle uyuşturucu parası falan yetmez. Büyük sponsor lazım. Onlara sponsordan çok ne var? Neyse. Siz hazır mısınız? Hazırız biz. O zaman gidip şu ablayla tanışalım. Adam yok ya. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Hayır. Buralarda. Bence de. Aramaya devam. Bulana kadar. Hadi. Ben şöyle gidiyorum. Nereye gitti bu ya? Komutanım, şurada mağaralar var. Belki birine gizlenmiştir. Tamam, hadi. Komutanım be. Ben bir küçük su döküp geliyorum. Tamam, hadi. Hadi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bir dakika.
Sizin bu kadar güzel bir bayan olduğunuzdan bana hiç bahsetmemişlerdi Sezin Hanım. Adın ne senin? Mansur. Ne var kamyonette? Sezin Hanım'a ufak bir hediye. Seninle işimiz bitti Mansur. Bundan sonrasını biz halledeceğiz. Eyvallah. Baksana bir. Bir sen eksiktin. Nedir durum? Nabzı düşüyor. Hızlı bir şekilde ameliyat almamız gerekiyor. Bahar Hanım, sağ bacağında 2 tane kurşun var. Biri kasıkta, diğeri de diz kapağının altında. Ben elimden geleni yaptım ama çok fazla kan kaybı var. Siz burada bekleyin. Komutanım, kurşun sakat yerde. İnşallah. Aklınıza kötü bir şey getirmeyin. Baba. Nazlı. Durumu nasıl? Aldılar içeri. Bekliyoruz. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Ne olur ya. Kamyonette ne taşıdığını biliyor musun? Kargocu muyum ben? Herhalde biliyorum ne taşıdığımı. Hele bize de söyle. TAV, Javelin, Corvette, Milan, M4, RPG-7, SA-7. Bir kasanın içinde 2160 mermi var. Sen kimi imtihan ediyorsun? Seni gözüm bir yerden ısırıyor. Daha önce karşılaştık mı biz? Bu civarda birçok sayıda nakliyat gerçekleştiriyorum. İlla ki bir yerde denk gelmişizdir. Ne oldu? Pek tekin gelmedi bu. Ne olabilir ki? Asker olabilir, polis olabilir. Neticede kılıktan kılığa giriyor bunlar. Bir dakika. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyorum. Biz bu dava için anamızdan, babamızdan, kardeşimizden, evimizden, barkımızdan, yurdumuzdan vazgeçmişiz. Senin bu söylediğin ayıp değil mi? Hangi kampta eğitim gördün sen? Bu tarz konuların her yerde konuşulmayacağını sana öğretmediler mi? Arayın üstüne.
Hadi lan hadi, neredesiniz hadi. Senin yüzünden buldular bizi. Lan hırrik! Boş boş konuşma. Beni takip edecek adam daha anasının karnından doğmadı. Benim adım Hayalet, soyadım Gölge lan! Boş boş konuşacağın adamlara sık! Sağ ol. Ne demek? Sizin gibi güzel bir bayanı korumak boynumuzun borcu. Dikkat et! Kaldı mı başka? Yok kalmadı. Tamam, hemen gitmemiz lazım buradan. Mühimmat almamız gerekiyor. Olmaz, o kamyonla buradan kaçamayız. Kesin bunların kuyrukları vardır. Acilen burayı terk etmemiz lazım. Çabuk olun. Allah kahretsin. Bununla uğraşmaya değmez. Zaten gebermiş gitmiş. Biz gidelim. Yoksa peşimize düşecekler. Durumu nasıl? İyi değil. Kurşunlardan bir tanesi sinirleri zedeleyip kemiğe saplanmış. Eğer şimdi müdahale etmezsek felç kalabilir dedi doktor bey. Yapma ya. Peki riskli bir ameliyat mı? Çok fazla kan kaybı var. Dayanamayabilir. Dayanacak. Sinirlerin kendini tamir edebilmesi için her dakika çok önemli. Doktor bey müdahalede. Eğer şu an karar vermezsek bacağını bir daha kullanamayabilir. Hayatını riske atamayız. Güvenin bize. Bu ameliyatı başarabiliriz. Zafer komutanım güçlüdür. Bir kurşuna yenilecek adam değil o. Ne olur güvenin bize. Bu ameliyatı yapabiliriz. Tamam. Tamam. Ben doktor beyle başhekime haber vereyim. Kurtulacak. Kurtulacak. Aga kadın sıkıyordu kafamıza ya.
Ucuz yırttık. Hadi. Sen burada bekle. Sezin Hanım, bu herif Tekin değil. Buraya getirmemiz doğru mu? Hayatımızı kurtardı, görmedin mi? Ya numaraysa? Yani bize kendini ispatlamak için silah arkadaşlarını mı öldürdü bu adam? Hiç güvenmiyorum ben bu herife, bilmiş ol. Tanıyorum ben bunu bir yerden. Ne oldu? Baskın yedik. Allah seni inandırsın, canımızı zor kurtardık. Üstüne üstlük mühimmat da gitti. Yapma ya. Ulan daha geçen gün canlarını okuduk, hala akıllanmadılar. Aslında Bezir gömecekti hepsini. Ama içlerinden bir tanesi üstüne atlamış. Parça parça olmuş ha. Tam minareye toplamışlar. Komik mi? Değil mi? Komik. Adrenalin benim çişimi götürüyor. Lavabo ne tarafta? İçeride sağda hemen. Eyvallah. Komutanım, bu şerefsizin izini kaybettik herhalde. Hafız. Bilmiyorum ki. Bir yerde elimizden kaçırdık galiba. Çolağı bulacağız diye biz kaybolmuş olmayalım komutan. Merak etme Çaylak. Allah'ın izniyle kaybolmayız. Yok komutanım, yanlış anladınız. Oğlum, lüzumsuz konuşma ya. Buralarda sığınabileceği fazla bir yer yok komutanım. Her yeri didik didik arayacağız. Tamam, biraz mola verelim. Aşık, siz burada boşuna beklemeyin. Kışlaya dönün. Yorgunsunuz, dinlenin biraz. Bekleyelim komutanım. Daha çoluğu almadık komutanım. Onu almadan bizi dinlenmek yok. Efendim Yavuz? Komutanım, çember daralıyor. Çolağın peşindeyiz. Yakalamamız yakındır. Aferin Yavuz, aferin. Siz ne yaptınız komutanım? Biz Karabayır'dayız. Hastanede. Hastanede mi? Allah'ım yardım et. Kötü bir haber yok ya. Zafer vuruldu. Durumu nasıl? Şimdi ameliyatta. Bekliyoruz. Kurtulacak mı? Bahar sağ olsun. Hepimize umut verdi bakalım. Zafer sağlam çocuktur. Kurtulacak inşallah. Siz burayı merak etmeyin. Çolağın ensesinden ayrılmayın yeter. Emredersiniz komutanım.
Zafer vurulmuş. Yapma komutanım. Nasıl? Durumu nasılmış komutanım? Ameliyata almışlar. Şu herifi yakalayalım. Hepsinin acısını çıkaracağım. Bize sıktığı her kurşunu fitil fitil burnundan getireceğim o şerefsizin. Tamam beyler, bu kadar mola yeter. O çolağı bulmadan bize huzur yok. Bu ormanı karış karış her yerini arayacağız. Saklandığı ininden çıkaracağız onu. Ne zaman ki onu kıskıvrak yakalarız, ne zaman ki bu terörün kökünü kuruturuz, işte o zaman Kurtdeli'nin ruhu huzura erer. O zaman Zafer yediği kurşun acısını unutur. Hayır. Oh be, rahatladım vallahi. Benim bir tanem ya. Alo, çiçeğim ne yapıyorsun? Dayıoğlu. Sana bir fotoğraf gönderdim. Burada adamın biri 1200'de ayıklamadan kurtarman lazım beni. Çabuk ol. Gel hele gel. Tamam gülüm benim, arayacağım ben seni. Hadi öpüyorum. Kurşun çıkardık ama fena hasar var. Felç mi kalacak? Büyük ihtimal. Kurşun çıkarıldı. Durumu iyi. Hayati tehlikesi yok. Komutanım sağlam adam, sağlam. Demir gibi maşallah. Kurşun istemez ona. Düzelebilecek mi? Bir şey söylemek için erken. Her şeye hazırlıklı olmak gerek. Ne gibi? Kurşun biraz sinirlere zarar vermiş. Felç kalmasa bile tedavisi çok uzun sürecek. Ankara ile konuştum ben zaten. Sabah Ankara'ya sevk edeceğiz. O hainlerin kurşunuyla ölmediyse Zafer, hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Kiminle konuşuyordun? Bir arkadaşla başka bir mühimmat için sohbet ediyorduk. Hele aradığın numarayı göster bize. Oğlum bana bak değişik. Sen ne lan sabahtan beri benimle uğraşıyorsun? Senin benimle derdin ne lan? Bana bak. Ben yıllardır Çolak'la çalışıyorum. Bizden olsaydın kesin tanırdım seni. Ben birine gözüm seni bir yerden ısırıyor diyorsam kesin ya askerdir ya polis. Lan böyle adam mı sorgulanır oğlum? Sen kafayı mı yedin lan? O kadar kendine güveniyorsan göster telefonunu. Sezin Hanım, benim işim bir tek size silah taşımak değil. Sizin bilgilerinizi gizli tuttuğum gibi başka adamların bilgilerini de gizli tutmak zorundayım. Anlamıyor musunuz beni? Benden hiçbir şey saklamana gerek yok. Ajan olman dışında. Vay arkadaş ya. Vallahi billahi taktı kafayı. Ajan. Lan oğlum anlamıyor musun? Ben ajan değilim lan. Lan benim şu tipime bak. Hiç benim tipimde ajan tipi var. He? Yeter, kes. Çıkart göster telefonunu olsun, bitsin bu iş. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ben anlamıyorum. Sen az daha oyalan. İçeriden bütün bilgileri al yeter. Yoldayız. Birazdan basacağız orayı.
Ben size ispat. Köstebeği buldum. Ajan buldum. Hayır. Değilim ben. Hayır. Hemen buradan ayrılmamız lazım. Bu şerefsiz bizim yerimizi çoktan ütmüştür düşmana. Çok güvenli bir yeri biliyorum. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Tamam. Hemen boşaltın burayı. Sonra da benden haber bekleyin. Sezgin Hanım, sizin gibi bir özgüven sahibi kadınla çalışmak bana mutluluk veriyor. Vicdanı rahat bırakmıyor değil mi insanı? Sormayın komutanım. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ne? İstifa etmeyi. Nasıl ya? Kafayı mı yedin oğlum sen? Ne diyorsun? Yapamıyorum oğlum. Yapamıyorum. O günden beri bir şey oldu bana. Ellerim titriyor hep. Sanki her şeyimi yitirdim. Özgüvenimi kaybettim ya. Şu olayı bir atlatalım. İyi bir izin yaparsın. Bir doktora gidersin. Atlatırsın bir şekilde. Mecbursun. Sana ihtiyacım var benim. Efendim? Yavuz, müsait misin? Ne oldu, gevezeye bir şey mi oldu? Yok. Ameliyattan çıktı. Durumu iyi. Ama Ama felç kalabilir. güçlü adamdır. Bir şey olmaz ona. Atlatır. Atlatsa iyi olur. Yoksa benim başım daha çok belaya girecek. Belki de ameliyat için onları ikna etmemeliydim. Bir an doğru karar gibi gelmişti. Bahar, sen hayatımda gördüğüm en cesur kadınsın, biliyor musun? Dağ tepe terörist kovalayan, sürekli çatışmaya giren sensin. Cesur olan benim, öyle mi? Buna kim inanır? Kimin inandığı umurumda değil. Ben inanıyorum. Şaşırdım. Ne zaman zor bir karar vermek zorunda kalsan hep bunu yapıyorsun. Doğru olduğunu bildiğin şeyi sonunu düşünmeden yapıyorsun. Sen de öylesin. Ben bir adım atarken 20 adım sonrasını düşünmek zorundayım. Yavuz. Ben sana kötü mü davrandım? Evet, Ama hak ettin değil mi? Ne olur hak ettim de. hak ettim. Rahatladın mı? Hayır. Ne zaman döneceksin? Bilmiyorum. Canlı döneceksin değil mi? Orasıyla pek ilgilenmiyorum. Tek düşüncem çolağı bulmak. Umarım sağ salim gelirsiniz. Çünkü sana hala çok kızgınım. Bazı sözler hazırladım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse. Görüşürüz. Tamam. Allah kabul etsin abi. Amin kardeşim.
Cem cümlemizinkini inşallah. Yeliz ameliyattan çıkmış beyler. İyiymiş. Oh be. Allah'ıma çok şükür. Biz yetişemeden köpekler parçalayacak bu şerefsizi. Bu taraftan komutanım. Yakınlarda eski bir fabrika var. Oraya girdi herhalde. Bu olduğunu nereden biliyorsun? Baksanıza komutanım. Şeytan görmüş gibi havlıyorlar. Temiz. Bu sefer de bu herif kaçmasın ya. Çok pis isyan edeceğim ha. İstediği kadar kaçsın. Sonsuza kadar kaçsın, sonsuza kadar kovalayacağız Keşan'la. Hadi. Bu sefer tamam bence. Eğer buradaysa hiç şansı yok. Alo, neredesin? Yoldayım, az kaldı. Ne kadar az? 1 saat. 1 saat mi? Ben burada saniyelerle yarışıyorum. Herifler kaçımda. Elini çabuk tut. Elimden geleni yapıyorum, sık dişini biraz. Sıkı sıkı ağzında diş kalmadı. Çabuk ol Seval. Götümdeler, çabuk ol. Tamam. Artık güvendeyiz. Bizi burada bulamazlar. Bu kadar aptal olabildiğime inanamıyorum. Yanı başımdaki adam yüzünden az daha bütün her şeyi berbat edecektim. Bence kendine fazla yükleniyorsun. Bu kadar abartma. Bu topraklarda dosta da düşmana da güvenmek epey zordur. Doğru söylüyorsun. İkinci kez hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Önemli değil Sezin Hanım. Senin bir ajan, hatta bir Türk askeri olabileceğinden şüphelendim. Ne saçma değil mi? Yok canım, daha neler. Siz şu surata bakar mısınız? Şu yüz hatları hiçbir Türk'ün yüz hatlarına benziyor mu? Çok güzel yüz hatlarım var. Allah razı olsun Sezin Hanım, sağ olun. Sonuçta bir Türk askeri olsan beni böyle öpemezdin değil mi? Yok artık, daha neler. Abartmayın Sezin Hanım isterseniz. Burası biraz sıcak olmadı mı? Evet, epeyce sıcaklaştı. Her neyse. O zaman ben bir duş alayım. Çünkü burası biraz sonra çok daha sıcak olacak. Geldi mi kendine Zafer? Uyanmadı da. Hemşire odasından yeni çıktı. Annemle babam da yanında zaten.
Tamam. Ben de şimdi bakarım. Sen nasılsın? Daha iyiyim. Yavuz'la konuştum. Yavuz abiyle mi? Nasıllarmış? Yani ateşler falan yanındalar mıymış? İyiler mi? Bilmem. Sesi söylemese de biraz yorgun geliyordu. O halde bile bana moral verdi. Yazık. Ya Yavuz abi bir tanedir ya. Babam boşuna tim komutanı yapmadı onu. Biraz garip bir adam değil mi? Kim? Yavuz abi mi? Yok ya. Yani evet. En az 5-6 senedir tanırım. Bir şey soracağım. Hoşlanıyor musun ondan? Ne? Kıvırmadan sordum işte. Yavuz dalgalı bir deniz gibi. Önce fırtınanın dinmesini beklemek lazım. Ya hiç dinmezse? Bir ömür birinin senden hoşlanmasını bekleyebilir misin? Ben beklerim ya. Yani gerçekten aşıksam beklerim. Hem bence öyle gerçek aşk dizilerdeki kadar kolay bir şey değil. Yani doğru kişi olduğuna eminsem kesin beklerim. İçimden bir ses doğru söylediğini düşünüyor. Neyse, az müsaade. Konuşuruz sonra. Tamam. Ateş? Alo? Ateş duyuyor musun? Ateş şu anda müsait değil. Pardon da siz kimsiniz? Pardon da bundan size ne? Size ne mi? Nerede o? Yani siz neredesiniz şu an? Biz bir otel odasındayız. Otel odasındasınız. Ne yapıyorsunuz otel odasında? Sana iyi günler canım. Oğlum Ateş. Oğlum Ateş, bitireceğim seni. Seni öldüreceğim Ateş. Pislik, aşağılık. Resmen oynamış benimle ya. Kim oynamış? Bir cinayetten ortalama kaç yıl yatılıyor biliyor musun? 12 yıl falan herhalde. Hayırdır? Güzel. 35 civarı falan çıksam içeriden. Kurtarır. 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 Kafayı çalıştır, kafayı çalıştır, kafayı çalıştır. Hadi sıçtın. Hadi bir şey yapman lazım hadi. Nerelerdesin sen? Bir hava alayım dedim. Aa, neden? Benim havam sarmadı mı? Yok, öyle değil. Oksijen. Oksijen kafa açar. Alabildin mi bari o kadar oksijen koridorda?
ben ne dediğim bir farkında mıyım? Biraz heyecanlandım. Uzun zamandır sizin kadar güzel, seksi bir bayanla bu kadar yakınlaşmamıştım. Yakınlaşınca da Halil'e benim tansiyonum da biraz yerinden oynadı. Tamam. Temiz. Temiz. Var mı bir iz? Henüz yok. Devam edelim, devam. Kim bilir nasıl tırsıyordur şimdi. Kesin altına sıçmıştır. Kokuyu takip etsek buluruz izini. Hadi canım. O kadar da acemi olamazsın değil mi? Hı? Efendim Çolak. Beni dinle. Beni hemen acilen buradan aldırmazsan asker tepeme binmek üzere. Neredesin? Eski lastik fabrikası. Bana bak. Eğer beni buradan aldıramazsan, bunlar beni yakalarlarsa o kıyamet planını unutun gitsin. Su deposu. Dayan biraz. Geliyoruz seni almaya. Çolak mıydı? Evet. Hemen gitmemiz lazım. Başka zaman devam ederiz artık değil mi? Bakalım. Ben üzerime bir şeyler giyeyim.